Hi and very good evening everyone. So tahun ni kita akan interview Father at Church St. Anthony. Sebelum kita bermula, mungkin saya rasa kita nak kenal dulu dengan Father. Father nama dan berkat Father. So, nama saya Father Clarence Devadas. Saya rakyat Malaysia, lahir di Kuala Lumpur, bersekolah tidak jauh dari sini, di Rawang. Saya dah jadi padri selama 25 tahun. Jadi saya punya training untuk jadi padri yang undergrad dekat Penang selama 8 tahun. Jadi padri Katolik, dan kemudian postgrad di Itali selama 4,5 tahun, dan sekarang saya berkhidmat di Church of St. Anthony di sini hampir 10 bulan baru sampai di sini. Tetapi saya juga ada peranan yang lain. Saya juga Director of Research. Di sini kita ada dulu Catholic Research Center untuk kajian dan research dalam agama. Jadi saya juga mengelolakan research center ini. Sebut sedikit mengenai saya. Oh, jadi ini mengkaitkan ada research juga. Ada research, ya. Kita juga ada research center yang kecil, tapi ya, kita buat research dengan bergabung dengan universiti, dengan local university. Kita buat projek. Sebelum pandemik kita ada buat projek di UKM, bahagian linguistics. Semasa pandemik bersama dengan Sunway dan Shout, kita buat research. Jadi cara kita buat research adalah dengan bergabung dengan universiti tempatan. Ya, di joint research project. Ya. Jadi kita ada mula dengan soalan yang pertama. Sure. Apakah murtad beragama Kristian ataupun murtad ni kita tahu lebih kepada agama Islam? Mungkin dalam Kristian, dalam Islam bahasa Inggerisnya apa? Apostasy. Apostasy artinya seseorang yang keluar daripada agama. Bukan sahaja keluar daripada agama Kristian, tetapi selepas dia keluar juga dia menjadi seperti dia reject lah, dia yang kita berkata tak, perkara-perkara yang tak benar. Untuk apostate itu seperti seorang yang lepas sepertinya kalau dia dah keluar dari agama, dia kata oh, agama itu semua salah, tak betul, dia attack balik agama. Ya, itu kira fullness of the sense apostasy lah. Bukan saja dia nak tukar agama, tapi dia tukar, lepas tu dia tentang agama itu. Jadi dari segi agama Kristian, tapi secara untuk Kristian tu agama tu sesuatu yang menjadi experience tau, pengalaman, religious experience. Kita kata religious experience. Semua orang datang ke dalam dunia ini mungkin tidak ada agama, tetapi kita dilahirkan ke dalam suatu keluarga yang ada agama. Jadi kita ada satu religious experience dalam keluarga. Jadi kita pun mengikut experience keluarga itu, sama saja di mana keluarga kita. Tetapi dalam agama Kristian, agama itu adalah sesuatu yang personal. Artinya hubungan antara manusia dengan Tuhan Allah. That is a relationship. Itulah understanding of religion. Religion itu bukannya sahaja satu set of rules, satu yang hukum-hukum yang kamu harus ikut. Ada hukum dia, tapi hukum itu untuk menolong seorang itu untuk mendekati Tuhan lagi, untuk lebih dalam kehidupan kerohanian dia lebih bertumbuh, lebih berbesar saja. Jadi hukum itu untuk menolong. Hukum itu bukannya untuk
menyakitkan atau bukan untuk to punish, bukan to punish somebody, tetapi to help, untuk menolong seorang untuk lebih mendekati dalam kehidupan kerohanian dia, spiritual life. Jadi dalam agama Kristian, artinya kalau kita lihat asasnya, tidak ada yang kita paksa orang, tidak ada nothing is like, we don't force anybody. Ya. Tapi kalau kamu pilih untuk mengikuti agama Kristian, inilah caranya. This is the hukum. Jadi ada pilihan. Mungkin semasa kecil kita tidak ada pilihan lah. Apa yang pada mata kata, jadi ikut saja. Tak ada option, tak ada option B, option A, option B, tak ada plan A, plan B kan. Tapi bila membesar dan menggunakan rasional kita, fikiran kita, dan kita adalah untuk menolong seorang itu untuk menjadi seorang yang baik. Itu adalah the common denominator dalam semua agama, untuk menjadi seorang yang baik. Tak ada agama yang menolong orang untuk menjadi jahat atau menjadi nakal, tapi untuk menolong seorang menjadi baik. Jadi tidak ada yang dipaksa. Jadi dalam agama Kristian tu, kalau kita lihat, kalau seorang nak pilih, mungkin experience dia lebih terhadap agama lain, bukan dipaksa untuk memasuki agama yang lain. Kita sebenarnya tidak ada halangan, kerana religion itu satu yang personal. Jadi example lah, kalau kamu Kristian, kamu Kristian, kamu tak pergi gereja langsung, tak sembahyang, tak berdoa, tak buat apa-apa, tak buat baik. Tapi kemudian kamu masuk agama lain, kamu dah berubah. Kamu sekarang berdoa, sekarang jadi seorang yang baik. Lebih baik kamu jadi orang yang baik di sana daripada orang yang tak baik di sini. Jadi untuk kita adalah, untuk agama itu adalah, kalau kita lihat, ada 3 agama Abrahamic religions: Islam, Christianity dan Judaism. Saya Abraham. Dan untuk kita, yang paling mustahak adalah there's only one God, monotheistic. Satu Tuhan Allah, satu saja. Jadi mana-mana jalan yang kamu pilih atau Tuhan pilih untuk kamu akan berakhir di satu tempat yang sama saja. Bukan yang tempat yang berlainan. Bukan satu di Ipoh, satu di Sabah, satu di Sarawak. Kita akan berakhir di satu tempat saja. Itu kepercayaan saya dan kepercayaan agama Kristian juga, bahawa pada kita pun ada konsep akhirat, final. Dan bila untuk Kristian, bila Yesus datang kembali lagi, that is the final time. Dan kita akan dikumpulkan sebagai satu sahaja. Tidak ada perbezaan di antara kita. Perbezaan adalah hanya di dalam dunia ini, dan perbezaan yang dibuat oleh manusia saja. Bagi Tuhan, dalam agama Kristian, semua adalah kepunyaan dia. Semua yang ciptanya, manusia dan dunia ini adalah kepunyaan dia. Dan hanya satu saja yang Tuhan punyanya, Tuhan. Jadi untuk agama Kristian, ya ada. Kalau ada seseorang yang bertentang dengan agama, ya kita ada, peranan kita adalah untuk membela. Kalau kena attack lah, seperti kalau kamu pergi perang, kalau kamu di attack, kamu tidak pergi buat begini saja dan tengok saja. Kamu nak juga defend kan? Sama saja kalau kita dalam agama Kristian, ada seseorang yang attack kita dan tahu bahawa apa yang dia berkata tidak benar. Jadi kita juga ada konsep untuk membela dan untuk memberitahu yang benar. Jadi untuk kita, agama itu adalah satu pilihan hati. It's a personal choice. It's a freedom, a free choice. Sebab untuk kita, kalau bila seseorang memilih dengan sepenuh hati dia akan menjadi seorang yang baik. Kalau dipaksa, mungkin pada satu masa bila tidak ada orang memaksa dia akan tendang. Sama seperti dalam keluarga jugalah. Keluarga kalau kita kecil, ibu bapa kita buat ni, buat tu, kamu kena buat ni, mereka lihat. Kalau tak buat, ada punishment. Tapi bila kita keluar daripada rumah, keluar ke universiti ke college ke, dan sekarang kita dah bebas.
Ada setengah orang yang masih akan mengikut apa yang diajar oleh ibu bapa sebab mereka percaya itu. Tapi kamu tahu juga mereka ada yang keluar seperti freedom saja sekarang. Dan mereka tak ada orang yang melihat, tak ada orang yang kontrol, mereka buat apa saja. Jadi itu bukannya apa yang kita hendak. Kita hendak sebagai memilih agama itu dengan sepenuh hati supaya di mana-mana juga, sama ada orang melihat atau tidak lihat, ada orang jaga atau tidak jaga, kalau ada siapa yang nak tanya atau tidak, itu adalah pilihan hati saya. Jadi bagi soalan yang kedua, adakah hukuman? Tidak ada hukuman seperti itu untuk kita. Sebab itu adalah personal choice. Ya, kita bergembira apabila seorang menerima agama Kristian, dan kita juga sedih apabila seorang meninggalkan agama Kristian. Sebab agama itu seperti dalam hidup keluarga. Kalau kamu hilang seorang adik atau kakak, kamu juga rasa sedih kan? Ya, sama untuk kita juga. Apabila kita kehilangan seorang dan memilih agama lain, kita sedih. Kita memang sedih. Tapi kita juga percaya akan pilihan dia, pilihan diri sendiri, personal choice. Dan personal choice itu kita juga respect. Kita respect personal choice. Dan harap-harap dia buat choice tu dengan mengetahui semualah, with full, dalam bahasa Inggeris kata informed consent. Dia tahu apa yang dia buat, dan tidak diperdayakan atau tidak ditipu, dan tidak eksploitasikan. Ya. Jadi itulah harapan kita. Kalau seorang itu menjumpai, melihat kehidupan dia bertambah baik dalam satu agama lain, ya, kita harus juga bersyukur kepada Tuhan kerana dia telah menjumpai Tuhan, ada religious experience, dan dia menjadi seorang yang baik. Itulah final goal kita, menjadikan orang yang baik. Dan jadi dari segi itu kita sedih, ya, tapi kita tidak memaksa seorang itu. Kalau dia nak kembali, kita boleh memberi pertolongan. Kalau dia nak counselling, boleh beri counselling juga kalau dia datang. Tapi tidak ada paksa. Tidak ada paksa untuk, sebab personal choice itu, personal freedom itu adalah sesuatu yang sangat mustahak dalam agama Kristian. Kalau berkenaan dengan hukuman, saya pernah dilihat dalam negara buat ini. Tapi sebab itu kalau macam negara lain, ada tetapkan aku kata undang-undang khusus berkenaan dengan konstitusi. Saya rasa ada juga. Di Malaysia kan ada akta kan, sama ada. Tetapi akta-akta yang kita ada ini semua berhubung dengan agama Islam, bukan dengan agama yang lain. Kita tidak ada akta di agama lain. Jadi proselytization yang kita katakan semuanya semuanya berkait dengan agama Islam sahaja, bukannya dengan agama lain. Jadi kita tidak ada akta, tidak ada undang-undang yang digunakan untuk orang yang tidak ingin mengikuti suatu agama. Dalam Islam, hukuman kepada orang yang sebenarnya asalnya adalah diberikan itu kemudian kalau kita nak tobat dibunuh. Tapi itu adalah dalam wujud yang sebenarnya bila dipisah jika sesuai dengan keadaan semasa hukum dan ayat, dan kemudiannya tak ada hukum dalam Kristian. Kalau dalam agama tak ada, tidak ada sebab bagi agama Kristian membunuh itu adalah satu dosa. Tidak ada reason atau tidak ada yang sebab-sebab yang boleh diberikan untuk membunuh seorang. Jadi itu sebab agama Kristian juga dia menentang seperti hukuman mati, capital punishment, gantung. Sebab tidak boleh membunuh. Jadi agama Kristian juga menentang seperti pengguguran anak, abortion. Sebab itu membunuh. Jadi walaupun ada orang yang apostate, kita tidak boleh membunuh seorang. Sebab
nyawa itu adalah sesuatu yang harus dipelihara, sesuatu yang diberikan oleh Tuhan. Sebab kita percaya itu adalah anugerah Tuhan. Nyawa itu adalah anugerah Tuhan. Tidak ada manusia yang ada hak untuk mengambil atau merompak nyawa seorang. Ya. Kadang-kala ada, kadang-kala tidak ada. Kadang-kala kita ada terima orang tulis surat, saya bukan Kristian lagi, sila keluarkan nama saya dari daftar. Ada orang. Untuk kepercayaan Kristian adalah apabila kamu seorang Kristian, sebab kalau kamu tahu untuk menjadi seorang Kristian ada upacara pembaptisan. Jadi bagi kita tidak ada upacara untuk unbaptized orang. Tidak ada. Jadi tidak ada sesuatu yang kamu boleh katakan saya sekarang keluarkan nama saya atau delete nama saya. Bukannya macam komputer kamu pergi backspace, tulis nama. Jadi untuk kita seorang tu tak boleh dia Kristian, umur hidup dia Kristian. Mungkin dia pilih agama lain cara dia. Tapi bagi gereja mereka masih lagi Kristian. Luar kita lah. Jadi walaupun mereka memeluk agama lain, Hindu atau Buddha atau Islam, bagi gereja mereka masih lagi agama Kristian. Dan kalau mereka pulang, kita mengambil mereka, kita menerima mereka. Hanya kalau mereka telah secara publik menolak, ada upacara dalam gereja di mana secara publik mereka harus bertaubat dan juga mengatakan sekarang saya telah tercicir, saya telah dari laluan, dan sekarang saya kembali ke gereja Katolik. Jadi kalau ada orang yang secara publik dia yang menentang agama Kristian, saya tidak menerima agama Kristian, saya tak buat ni, itu tak betul, semua orang tahu kan secara publik. Kalau dia nak kembali, dia kena buat public, kita panggil public act of contrition lah. Public dia kena datang dalam gereja dan akan sekali lagi kita ada syahadat dalam Kristian. Dia kena harus membaca act of contrition tu, contrition, CONTRITION. Contrition tu bertaubat, upacara bertaubatan. Ya. Repentance sama, repentance, contrition, ada beberapa perkataan yang menunjukkan essence dia sama saja. Jadi kalau dalam kami katakan dia khusus bila kalau dalam segi perbuatan, bila yang dia daripada kita kalau segi perkataan yang dia dalam Kristian khusus itu tak ada. Sebab dalam perkataan tadi, kalau dia asas untuk seorang Kristian, dia kena percaya akan Jesus Christ. Kalau seseorang kata saya tidak percaya Jesus Christ, dia bukan Kristian lagi. Ya. Itulah yang paling fundamental lah, paling basic. Semua orang Kristian percaya akan Jesus. Jadi kepercayaan kita, ya saya tahu agama Islam juga ada Nabi Isa, tapi kepercayaan kita adalah Yesus adalah Tuhan, bukannya Nabi. Jadi kalau seorang Kristian berkata, oh saya tidak percaya bahawa Yesus bukan Tuhan, juga dia bukan Kristian lagi. Jadi itulah asas kepercayaan kita. Selain daripada itu, dia kena percaya seperti lain satu Tuhan, monotheistic. Dia tak boleh percaya many gods, one God. Jadi akan Tuhan Allah satu, Yesus putranya, dan Roh Kudus, Holy Spirit. Pasti kamu juga kenal Roh Kudus. Dan ini dipanggil the Trinity, Tritunggal. Bukannya tiga Tuhan,
Tapi satu Tuhan yang untuk lebih jelas untuk kamu, tiga Tuhan yang menunjukkan dirinya dengan berbagai cara. Jadi bukannya tiga Tuhan. Sebab kalau tiga Tuhan kita tak boleh jadi Abrahamic religion. Tak ada monotheism lagi. Banyak sebenarnya. Sebab banyak kita dengar bila Trinity orang banyak salah anggap konsep ni. Jadi kalau kita percaya bahawa kita ada kita semua dari tradisi Abraham, orang Yahudi pun percaya satu Tuhan saja, one God. Ya. Jadi hanya tiga religion ini yang dikira sebagai dan scripture kita lebih kurang ada yang sama. Ibrahim, Musa, Abraham, Moses, semua sama saja. Jadi kita punya roots lah, kita punya permulaan adalah sama. Mungkin saja soalan yang keempat, bila seorang Kristian itu keluar daripada atasnya, apakah dia akan ada ini konsep apa? Saving. Kita kena ingat bahawa kuasa untuk menyelamat bukan di tangan manusia. Kuasa untuk menyelamat di tangan Tuhan. Kalau manusia yang sekarang menentukan siapa diselamat dan siapa tidak diselamatkan, manusia menjadi Tuhan. Manusia itu, ya kita tahu kalau kita pergi mahkamah ada hakim yang mengatakan ini betul, ini tak betul, ini satu hukuman seperti ini. Jadi asasnya kita harus ingat bahawa kuasa untuk menyelamat kepunyaan Tuhan. Siapa Tuhan ingin menyelamat, itu adalah apa yang dikatakan his choice, pilihan dia. Kalau Tuhan, ini example lah, kalau Tuhan mengambil keputusan untuk menyelamatkan seorang yang sangat berdosa, seorang pembunuh, itu adalah pilihan dia. Kalau kita boleh influence pilihan dia, jadi kita dengan God sama saja. Kita kan subject dia. Dia adalah superior kita. Jadi seperti kalau kamu kata, kalau kamu dekat universiti, kalau Senate, kamu okey, kamu juga okey, kamu lulus. Ada orang yang boleh tanya, kenapa dia lulus? Adalah okey, sebab ada kriteria. Kita tahu apa kriteria dia. Kamu kena buat ni, kamu. Jadi untuk kita Kristian, untuk diselamatkan, kamu kena buat ni, kamu buat jadi seorang baik, ikut hukum-hukum gereja dalam agama Kristian, ikut hukum-hukumnya. Dan mereka yang tak ikut, terpulang kepada Tuhan, kemurahan hati dia dan kesediaan dia untuk mengampuni adalah kepunyaan dia. Jadi untuk saya soalan ini, adakah orang Kristian yang murtad akan diselamatkan? Bukannya soalan yang saya boleh jawab. Kepercayaan saya adalah semua orang yang mengikuti hukum agama Kristian akan diselamatkan. Itu kepercayaan saya. Itu adalah harapan saya. Tetapi akhirnya keputusan adalah di dalam tangan Tuhan. Hanya Allah yang boleh memutuskan siapa diselamatkan, siapa tidak diselamatkan. Jadi kita tidak boleh merampas kuasa daripada dia. Kalau kita merampas kuasa daripada dia, kita lebih kuat daripada Tuhan Allah. Sampai kita sembah dia, lebih baik sembah saya. Sebab saya sekarang ada kuasa pula. Kuasanya kepunyaan dia dan pilihan hati dia, siapa dia nak selamatkan, terpulang kepada dia. Dan harapan kita adalah mereka yang mengikuti hukum dan hidup dengan tabiat yang baik, apa yang diperlukan akan diselamatkan. Jadi tadi nak tanya, dekat gereja ni ada tak cara-cara penghapusan dosa yang khusus di gereja? Ya, dalam agama Kristian ada juga beberapa cabang yang berlainan. Ada Katolik, ada Protestan, ada Anglican. Jadi cabang-cabang semua ada cara yang lain. Jadi untuk Katolik, untuk saya hanya bincang baik saya adalah Katolik. Untuk Katolik kita ada sesuatu yang dipanggil sakramen pengakuan dosa. Okay. Dan
untuk penghapusan dosa, padri melalui apa kita panggil tu, untuk menjadi seorang padri kita harus ditahbiskan, ordain, kita diberi kuasa oleh gereja untuk menghapus dosa. Tapi menghapus dosa itu bukan kita yang menghapus dosa. Saya tak ada kuasa untuk menghapus dosa. Saya hanya alat untuk alat. I'm only an instrument of God. Jadi dalam sakramen kamu pernah lihat dalam TV, mereka datang berlutut untuk mendengar, kita memberi sedikit counseling, nasihat bagaimana boleh mengatasi dosa dan berdoa supaya Tuhan menghapuskan dosa mereka. Jadi dalam Katolik kita ada sakramen pengakuan dosa. Sakramen pengakuan dosa. Untuk Kristian yang lain, mereka ada ibadat yang lain, cara lain. Mereka berdoa terus kepada Tuhan untuk pengampunan dosa juga. Jadi bukannya satu lebih baik daripada lain, tapi cabang yang lain ada cara dia tersendiri untuk pengampunan dosa. Jadi untuk seorang Katolik diwajibkan sekurang-kurangnya setahun sekali untuk pergi ke sakramen pengakuan dosa. Jadi once a year. Untuk tidak dihalang untuk pergi banyak kali lah. Kalau nak pergi tiap minggu pun boleh juga. Kalau kamu rasa sangat berdosa, nak pergi boleh juga. Kalau kamu melanggar hukum yang besar, kamu digalakkan untuk pergi segera. Posisi ini di bawah yang besar lah. Ya. Ya, ada beza daripada macam sakramen untuk dosa yang besar ataupun dosa yang Sama saja. Jadi apa yang padri atau yang mendengar itu adalah satu seperti apa yang kita katakan, satu yang sulit. Tidak boleh saya tidak boleh beritahu orang lain apa yang kamu datang beritahu kepada saya dalam pengakuan dosa. Saya tidak boleh bincang dengan orang lain. Saya tidak boleh bincang dengan kamu juga selepas sakramen itu. Jadi pada masa itu sahaja saya boleh mendengar dan memberi nasihat. Itu habis. Ya. Jadi sakramen itu adalah sangat-sangat mustahak dan sangat sulit untuk kita. Sebab dia sulit, dia memberi sesiapa yang datang keyakinan untuk datang. Apa yang dikatakan itu tidak akan diulangi di mana-mana. Kalau saya ulang, dosa untuk saya. Itu adalah dosa untuk saya. sakramen selalu bila yang dijalankan. Setiap minggu ada Hari Sunday. Sunday sebelum kita ada misa, ada mas, kita ada sakramen ini. Tapi lebih khusus, lebih terperinci, kita ada 2 tahun sekali sebelum Christmas dan sebelum Paskah. Paskah itu Easter, perayaan kebangkitan Yesus. Jadi pada 2 masa ini, pada khusus kita akan adakan acara ini secara beramai-ramai. Kalau tentang Kristus jatuh pada hari Ahad. Jadi sambutan Kristus kali dengan sakramen Kristus juga. Ya, jadi kita akan adakan untuk Christmas kita dah habis. Kita akan didahulukan sebelum Christmas. Sebab itu terlalu ramai orang, terlalu banyak aktiviti, jadi tidak ada masa. Pada tanggal 13 Disember kita ada acara pengakuan dosa. Kita ada acara pengakuan dosa ramai-ramai. Jadi untuk Christmas dan Easter selalu disambungkan sebelum hari itu. Kalau pada tadi sebelum Ya. Soalan ke-6, kalau individu yang melakukan apostasi ini, apakah cara yang selalunya kita disarankan untuk dibuat? Ya, seperti saya katakan tadi, kalau secara public kamu menentang, kamu kena buat public juga, public repentance atau contrition. Kalau kamu dah membuat secara private, seperti kamu keluar, kamu datang balik kepada sakramen pengakuan dosa. Ya. Itulah cara untuk kembali. Either of public contrition or by sacrament Or private confession. Private contrition itu sakramen pengakuan dosa. Ya. Ada pernah Ada. Kadang-kadang mereka tersesat lah.
orang lain, ikut kawan-kawan, lepas tu kemudian mereka menyedari kesalahan mereka, mereka datang balik. Kebanyakannya terpengaruh daripada media sosial, dengan kawan-kawan mereka terpengaruh. Di kadang-kadang ada juga ada yang orang yang datang dan memberitahu mereka agama kamu tak betul, agama kamu sesat. Mereka boleh menggunakan ayat-ayat dalam Bible untuk menentang mereka sendiri. Kadang-kadang itu untuk saya satu agama tidak boleh menentang satu lagi agama, sebab semua agama adalah untuk membawa kedamaian dalam dunia ini, persatuan dalam komuniti. Tak ada agama, tidak boleh satu Tuhan menentang Tuhan yang satu lagi. Macam ini bukan apa ni, Lord of the Rings, atau ini bukan Star Wars, dark side and the bright side bergaduh. Tapi kita tahu agama menentang setan. Ada setan, kita percaya. Okay. Dan godaan-godaan setan dalam dunia ini memang benar, memang wujud. Tetapi agama itu harus memupuk kestabilan, kesatuan, dan juga untuk saya apa yang mustahil adalah untuk kita respect lah, kita respect sama lain. Kita ada perbezaan, ya, perbezaan dari segi fikiran, perbezaan dari segi kepercayaan. Tapi apa yang mustahil adalah untuk kita belajar untuk respect sama lain. Kalau kita tak respect sama lain, sekarang saya rasa ini macam ajaran sesat ni. Kalau kamu tidak respect agama saya, betul tak? Kalau saya respect, kita ada kepelbagaian antara kita. Diversity itu sebahagian daripada kehidupan Malaysia. Sebab itu saya tak suka perkataan toleransi. Sebab toleransi itu very negatif. Saya hanya tolerate you saja. Ya, artinya okeylah kamu. Saya hanya senyap saja. Tapi saya tak setuju dengan kamu salah, tapi saya tak nak beritahu apa. Saya hanya tolerate kamu. Kalau saya belajar untuk respect, itu lain. Ya, itu berbeza, tetapi saya respect kamu. Seperti mana saya respect kamu, saya juga harap kamu respect saya kembali. Sebab respect itu two way. Tak boleh one way saja. Has to be two way. Jadi untuk soalan tadi, saya pun lupa soalan dia. Untuk kembali ke agama, ya, kita harus belajar untuk respect satu sama lain, supaya kita boleh benar-benar melihat agama itu sebagai satu alat untuk memajukan manusia, untuk perkembangan manusia. Itu yang paling mustahil. Kalau kita gunakan agama untuk bergaduh dengan satu sama lain dan bertengkar atau berperang, itu memang bukan kehendak Tuhan. Tidak ada Allah yang ingin kita berperang satu sama lain. Kepercayaan saya tidaklah. Tidak boleh ada Allah yang tidak ada lagi. Ya, kalau dalam Islam ada you have the 99 attributes of God. Tak ada dalam 99 attributes Allah yang berperang, kan ada lah. Tak ada. It's not the attribute of God. Compassion, kemurahan hati, love, merciful, forgiving, itu semua itu DNA God. Jadi kalau berperang itu bukan attribute of God. Dan bukannya kita tidak boleh menggunakan agama untuk berperang, sebab it's not an attribute of God. Attribute apa? Sifat. Jadi kalau seorang itu pilih agama lain dan dia dapat hidup dengan lebih baik, dengan lebih suci di depan, okey, kita respect. Kalau dia nak kembali, kita terima. Tapi kalau kamu keluar daripada agama, jangan menghinalah kembali. Itu bukan, untuk saya itu bukannya satu agama. Itu bukannya sifat agama untuk menghina orang lain. Sama ada orang itu ada agama atau tidak ada agama. Sebab itu semua sama saja. Lepas itu saya katakan, pada akhir zaman kita akan semua kembali, harapan saya lah, ke tempat yang sama. Tidak ada perbezaan. Syurga itu satu saja. Tidak ada syurga orang Islam, syurga orang Hindu, syurga Hindu tak percaya, Hindu percaya dengan reincarnation, kita kembali ke sini.
Buddha pun juga ada Kristen. Kita akan kembali ke satu tempat yang sama. Kalau kita percaya akan satu Tuhan, ya kembali ke tempat yang satu saja. Kalau ada satu dan tadi kita kata antara sebab diorang keluar tak adalah social media yang akan sebagainya. Maksudnya kebanyakan yang ini adalah golongan muda yang ada orang muda yang senang terpengaruh lah, senang terpengaruh. Mereka terpengaruh dengan kawan-kawan mereka, dengan orang lain. Ada juga yang secara terang-terang lah, kamu semua student, kamu semua you are all very open minded. Jangan dari ini. Ya, kita juga tahu bahawa ada yang mereka nak kahwin, mereka buka agama juga. Ada juga orang yang bukannya mereka percaya, tetapi kerana dah jatuh cinta, mereka nak kahwin, terpaksa juga untuk berubah agama. Jadi bagi saya, kalau kita tidak terbuka kepada realiti yang kita lihat, makin lama orang akan menentang kita sendiri. Sebab mereka akan kata, agama tu tak realis lah, tak realistik. Sebab agama tidak mengenali apakah yang berlaku seperti kalau kita lihat di kota ada ramai orang yang tinggal di kaki lima ataupun poor, dan kalau mereka tak lihat institusi agama untuk menolong mereka, akan orang katakan agama ni kamu hanya berdoa saja, kamu tak menolong orang miskin ke, tak beri makan ke orang yang jadi tak realistik kan. Tak ada agama yang berkata hanya kamu berdoa saja. Doa itu komplement, dikaitkan bersama dengan action kan. Ya, jadi kita terima seorang kadang-kadang mereka ada orang yang memilih agama kerana mereka merasa itulah agama yang benar. Okey, ada yang terpengaruh oleh kawan-kawan, ada kerana jatuh cinta terpaksa, ada yang ada orang juga yang menerima agama kerana sebab ekonomi. Dari segi ada agama yang ingin menolong mereka secara financial, mereka terima juga. Jadi untuk saya agama itu, agama itu kena personal, kena betul-betul kamu percaya kerana kamu percaya bukan sebab external factors, fakta-fakta di luar kamu, tapi lebih fakta dalam hati kamu percaya. Agama itu iman, kepercayaan, bukan satu sains. Ada banyak perkara dalam agama kita yang kita tidak boleh memberi jawapan yang logik, tapi kita percaya. Jadi agama itu bukan sains. Jadi kadang-kadang dengan orang muda dia kata, okay, show me, prove to me. Dia nak prove. Agama itu bukan sains. Itu yang pertama sekali, untuk pegangan agama, untuk berkembang dalam iman, bermula di keluarga, di family. Bukannya dari gereja. Pertama family. Kalau family, kamu lihat dalam agama, siapa yang mula-mula mengajar kamu untuk mengaji atau parents kan? Your parents kan. Kalau parents berdoa, you also learn to pray. Kalau mereka tak berdoa, you don't learn to pray. Sebab itu mereka tak payahlah. Jadi apa yang kita buat di gereja adalah untuk membantu mereka, to help them, to complement dalam perjalanan iman mereka. Ya, kita kadang-kadang dalam khutbah saya juga memberitahu untuk berjaga-jaga, jangan terpengaruh semua yang kamu baca dalam media sekarang. Sekarang kan dalam masa saya tu media tu hanya berkabar saja. Sekarang TikTok, Facebook, semua ada. Ada yang orang yang menggunakan dan untuk kebaikan, ada yang orang yang menggunakan sosial media juga untuk keburukan society kita, masyarakat kita. Jadi dalam dunia ini bukannya kita kekurangan informasi. Apa yang sekarang kita untuk memilih informasi yang benar, itu cabaran untuk menapis informasi. Ya, itu cabaran sekarang. Maksud saya tak cukup hanya
khabar satu hari sekali saja. Sekarang ada orang pergi makan pun sudah tahu yang mereka di restoran ini. Jadi sekarang macam mana untuk kita kata menapis mana yang benar, mana yang salah. Jadi itu cabaran orang muda sekarang. Bukannya kekurangan, tetapi terlalu banyak dan mereka confused. Jadi itu saya lebih bukan mengekang isi murtad, tetapi mengajar mereka bagaimana kamu boleh mengetahui apakah jalan kebenaran, apakah jalan kepalsuan dalam dunia ini. Sebab orang muda sekarang senang terpengaruh dengan sosial media. Itu yang paling senang. Apa yang mereka lihat, mereka percaya. Jadi itulah cabaran untuk para education system kita sekarang. Kita memberi informasi. Pada pandangan saya, informasi itu sudah terlalu banyak. Bagaimana memilih informasi yang benar, itu adalah cabaran. Saya ingat betul. Kita nak kata, kalau kita kata cabaran sekarang adalah kurang ilmu, sebenarnya salah. Ilmu terlihat banyak, cuma mana dia ambil tu. Saya kata tadi itu sebab bila kalau kita pada ingatkan pasal tadi cerita yang pasal itu. Tiap-tiap hari ini Bila Ahad tu sembahyang kita panggil maafkan nisa. Kalau kita datang sembahyang kita khutbah lebih kurang 10-15 minit setiap minggu. Jadi kita menggunakan masa itu untuk memberi nasihat, mengajar mereka apa yang ditindak oleh gereja, apa yang terletak dalam Alkitab kita. Itu yang kita buat. kalau misalnya ibadah misalnya Ada juga, setiap hari juga ada, tetapi itu pagi lebih singkat. Kurang 5 minit lah. Jadi tak banyak orang, tak ramai orang yang datang. Sebab hari ini hari biasa, kebanyakan kerja. Jadi hanya sedikit. Di sini lebih kurang 15 orang saja hari lain. Ini soalan dua Ya. lagi saya Boleh. Kalau saya kami kita kan sehari 5 kali solat macam Untuk Kristian ya, sebab seperti saya sebagai seorang padri, saya diwajibkan bersembahyang 5 kali sehari. Ada pagi, kita panggil mid morning lah, lebih kurang pukul 10. Lepas tu kita ada middle of the day, kurang pukul 12. Dan afternoon, pukul 3 dan evening or night prayer. Jadi sekurang-kurangnya 5 kali. Untuk padri itu. Untuk orang biasa, mereka kerja, kita menggalakkan mereka berdoa kerap kali lah. Tapi sekurang-kurangnya lah. Kalau kita nak kaya minimal pagi dan malam. Bila hari bermula dan kemudian bila untuk sebelum berakhir mengakhiri hari itu berdoa juga. Sekurang-kurangnya. Itu yang paling minimum lah. soalan yang ramai. Apakah yang ditulis dalam kitab CBC mengenai apostasy ini dengan act of contribution? Ya, kita harus ingat bahawa zaman apabila Alkitab ditulis dan zaman sekarang jauh berbeza. Beribu, 4,000 tahun. Kita lihat perjanjian lama dan masa itu konteksnya lain. Jadi dalam agama Yahudi, dalam masa dahulu juga ada konsep sesiapa yang menolak agama, mereka akan dibunuh dengan lempar batu. Itu zaman dulu, tapi sekarang tak ada lagi. Jadi Bible itu ada konteksnya, ada konteks. Kita harus ingat bahawa apa yang tertulis dalam Bible itu ada konteks. Dan konteks sekarang berlainan juga. Jadi bukannya cara dia berubah, tetapi kita membaca dengan kacamata yang baru, a new lens. So konteksnya berlainan. Konteksnya berlainan. Kalau kita lihat agama Kristian bermula di Israel. Dan konteks mereka pada masa itu biasanya kebanyakan daripada mereka sama ada nelayan atau mereka adalah agriculture.
Jadi konteks dia jadi agak berlainan. Jadi konteks sekarang kita lihat kita masih berpegang kepada asas, tetapi melihat dia dengan kacamata yang baru. Jadi aplikasinya kadang-kadang berlainan. Jadi untuk sekarang kita, saya katakan tadi, tidak ada hukuman, tidak akan dipenjarakan atau dipaling batu atau dihalau keluar, tidak ada. Cuma seperti itulah dalam konteks dulu ada. Dululah, ya. Dulu. Sebab di paling batu, atau dipenjarakan tak adalah. Kamu dipisahkan daripada keluarga kamu. Yang apa itu buang negeri. Seperti buang negeri lah. Tetapi sekarang tidak ada lagi. Sebab konteks dah berubah. Jadi untuk kita yang mustahak adalah kita juga menerima pilihan tersendiri setiap orang. Apa yang kamu milih itu adalah kalau kamu tahu perkataan itu bagus, saya ingat ada conscience itu suara hati. Conscience apa maksudnya? Ini dah Melayu. Bahasa Inggeris dia susah, bahasa Melayu dia susah. Niat tu niat lebih Macam kesedaran dalam diri lah. Dalam setiap orang ada conscience. Conscience itu sesuatu suara hati yang suara hati yang memandu kita ya, yang memandu kita dalam kamu pernah lihat Tom and Jerry tak? Kartun Tom and Jerry pernah. Ini example saya selalu dalam bila Tom tu kucing kan, bila Tom nak buat jahat, nak betul, kamu lihat tak ada satu Tom kecil ni, satu yang ada tanduk, satu yang ada itu suara hatilah yang bukannya yang kucing tu lah, tetapi dalam hati kamu ada keluhan berbolak-balik ya, apa yang kamu harus buat. Jadi kita juga di dalam agama Kristian kita menghormati pilihan hati seseorang, dan kepercayaan kita adalah mereka telah membuat pilihan yang betul, dan harapan kita adalah itu. Kalau mereka tidak untuk membuat pilihan yang betul, kamu harus ada semua informasi yang kamu inginkan, dan pilihan kamu itu adalah dengan motivasi yang baik, bukan yang motivasi yang kukuh lah. Seperti kata ada orang yang nak masuk agama ini, sebab masuk agama ini kamu terima RM5,000. Itu bukannya motivasi yang benar. Mengapa kamu memilih? Atau kamu harus memilih agama ini kalau kamu nak kahwin dengan saya. Itu bukan, sebab tidak ada. Saya katakan agama itu ada satu hubungan antara kamu dengan Tuhan dan God, you and God. Kalau tak ada hubungan, saya memilih agama ini dan tak ada hubungan, tak ada erti. So, saya no meaning. Saya hanya masuk sebab saya cinta kamu, sebab saya dapat wang, saya dapat ni. Itu bukannya kehendak Tuhan. Kehendak Tuhan adalah kita memilih dia sebab kita ada hubungan dengan dia dan ada penuh kepercayaan akan dia. Kita bergerak dengan konteks intelektual dan spiritual. Ya. Kalau tak, saya memilih agama dia dan membuat semua perkara yang tidak betul. Saya menipu, saya merompak, saya korupsi, semua ada. Dan saya kata, saya Kristian. Itu bukannya benar-benar ada hubungan dengan Tuhan. Dia kata orang yang beragama itu tak melambangkan agama itu. Ya. Kalau macam hari ini tadi, kan kita bukan ada menggalakkan orang tu kalau dia dua ialah dengan cukup maklumat informasi yang betul. Kalau ada orang datang tak ada untuk konsep tidak keluar daripada Dia ada keluar, dia datang dia kadang-kadang bukan biasanya dia nak keluar lah. Bila dia datang, dia kata dia mungkin confused mengenai agama Kristian. Dia nak jawapan, dia tanya jawapan. Mengapakah dalam agama ini tak dapat ini? Biasanya dia sedang mencari jalan yang benar. Jadi ada ramai yang datang kadang-kadang yang datang ke ramai, ada yang datang bila mereka confused. Ramai yang saya lihat adalah
yang students lah, bila mereka masuk ke uni, sekarang mereka terdedah dengan terdedah, lepas tu dengan semua intelektual yang mereka terima, dan semua harus ada bukti. Jadi untuk mereka, agama ni apa buktinya? Apa bukti ada Tuhan? Mereka tanya saya, bagaimana secara saintifik saya tak boleh buktikan yang Tuhan wujud. Sama seperti bila kamu bernafas, kamu bernapas oksigen, tapi kamu tak boleh lihat oksigen. Kamu percaya dalam udara ni ada oksigen, betul tak? Sama seperti itu. Macam mana kamu nak buktikan? Dan dia bagi secara kena akal atau buktikan agama itu kadang-kadang mereka ragu-ragu lah sebab mereka tak tahu. Jadi mereka sedang mencari. Dan itu adalah minggu lalu dia belajar dengan student psikologi. Itulah pertumbuhan mental kita lah. Artinya lama berfikir, mula berfikir. Apabila kita kecil, kita macam di apa ni? Suap diwarnakan. Ya, ibu bapa kita suap kita dengan semua agama ni. Ya, macam makan saja, perut mungkin saja mungkin, kepala mungkin. Tapi bila kamu keluar ke universiti sekarang, kamu mula bertanya soalan. Mengapa begini? Mengapa begitu? Tidak mulia memilih apa yang kita. Ya, jadi itulah itu juga pertumbuhan psikologi kita lah. Kita mula tanya soalan. Jadi itu kita lihat. Jadi mereka juga tanya akan agama mereka. Mengapa dalam agama begini? Mengapa kita harus buat itu? Kenapa saya harus datang ke sembahyang? Kenapa saya harus berdoa setiap hari? Kenapa saya harus buat ini? Mereka mula bertanya. Bukannya mereka tidak tahu, tapi inilah perkembangan seorang manusia, perkembangan mental kita juga. Kami pun dalam teologi filosofi mungkin dalam apa teologi filosofi kemahiran berfikir itu memang sangat ditekankan. Biasa berfikir. Jangan hanya terima saja apa yang kamu baca dan sendirikan. Why? Masa saya kecil, kalau bapa kata buat itu, mesti buat. Jangan tanya balik, tak ada. Sekarang mereka saya tengok anak adik saya, kakak saya semua. Kalau tak ada, why? Why masa itu? Mengapa? Soalan-soalan ini. Kita lihat generasi pun dah berbeza. Kita sekarang dah mula bertanya soalan. Mengapa? Mengapakah harus begini? Mengapakah harus begitu? Jadi itu juga bahagian daripada perkembangan bagi spiritual kita kan. Itu tanya soalan. Dan itu adalah satu saya adalah satu indikasi yang bagus. Lebih baik daripada orang yang duduk dan terima saja, terima. Lebih baik orang yang mula berfikir. Berfikir mengapakah harus begini? Ya. Example kalau kamu pergi ke tahun yang malam depannya yang di jalan tidur, kita boleh beri makanan, beri, selalu beri makanan dia. Tetapi kalau tidak ada orang yang mula bertanya, mengapa mereka di sana? Why are they there first place? Beri makan itu senang saja. Itu yang paling senang. Masak banyak-banyak, bungkus pergi bagi mereka. Tetapi tak ada orang, dia tidak menyelesaikan masalahnya. Makin lama makin ramai. Ada sama dalam agama juga. Mereka juga bertanya mengapa. Dan itu adalah sesuatu yang baik lah. Supaya to ask questions, find answers. Dan kamu percaya. Bila kamu satisfied, kamu percaya. Untuk Kristian, wang cannot be motivation for religion. Sebab wang itu sesuatu material, sesuatu yang palsu. Dan apa yang agama boleh memberi adalah kehidupan yang bebas, kehidupan untuk berdoa, kehidupan yang baik. Dan kita tidak boleh memperkayakan seseorang dengan memberi wang. Dalam gereja kita juga ada pelayanan untuk menolong orang miskin.
ada menolong mereka, memberi makan mereka, memberi suara. Masa COVID memberi mereka banyak. Tapi kita memberi sebab itu adalah keperluan manusia, bukannya keperluan agama. Jadi tak kira siapa, apa agama kamu, tak kira kamu Islam atau Hindu atau Kristian, ya, keperluan manusia harus kita dijaga. Jadi kita menolong, tapi menolong itu bukan untuk menarik sebagai daya tarikan kamu dalam Kristian, tidak. Untuk kita itu tak boleh lah. Itu bukannya yang betul. Yang menolong atas humanity Ya, religion. Ya. Tak ada dalam Inggeris, there are no strings attached. Kita tidak meminta apa-apa yang kamu kembalikan atau datang ke gereja kita kalau kita menolong. Tidak dalam selepas itu Tak ada. Di Paris ni pun saya menolong lebih kurang 10 keluarga setiap bulan, memberi wang, memberi makanan kepada mereka. Dan mereka kebanyakan adalah bukan Kristian. Mereka ada 2-3 anak, hanya isteri, tak ada suami, single mother. Ramai yang mereka kerja tapi tak cukup. Tak cukup untuk keperluan harian. Jadi kita menolong atas kemanusiaan kita bersama. Apabila kita berjumpa dengan Allah kemudian dia tanya kamu agama apa, semua apa, kata adakah kamu menolong satu sama lain, adakah kamu belas kasihan antara satu sama lain. Itu yang paling kepercayaan kita. Kepercayaan kita bila kita berjumpa. Dan saya agak pasti Tuhan kita akan tanya berapa kali kamu berdoa. Berapa kali. Kalau kamu lihat orang itu kamu tak tolong, dia akan tanya kenapa kamu tak tolong dia. Sebab agama kita mengajar kita untuk kepada manusia antara satu sama lain, betul tak? Kalau kita tak menolong, kalau kita kata saya adalah orang yang saleh, saya adalah orang yang pernah berdoa dan tak menolong orang di sebelah saya itu baguslah. Kalau belum kita ada ganjaran yang mesti wang atau gitu. Tapi kalau bila seorang tu kembali daripada posisi and then kembali ke dalam agama Kristian, with act of sama ada contribution, public contribution atau private contribution, mesti dia kembali kan, baru kembali. So dia dalam state kita kata apa, belum kukuh lagi dulu itu. Jadi kan ada dari pihak gereja, apa yang pihak gereja akan buat mungkin daripada counselling, So dia hendaklah. Kalau dia nak tak counselling, kita akan menawarkan counselling, kelas bimbingan agama, supaya ingin memperkukuhkan agama dia, kepercayaan dia. Dan kita akan menolonglah bagaimana dia, apa yang dia kehendaki untuk menolong dia. Tetapi bukannya secara paksa. Seorang tu, kalau kamu paksa saja, dan kalau kamu paksa tidak ada perubahan hati lah. Mereka akan melakukan kerana diminta oleh seorang untuk melakukan. Perubahan hati artinya kamu sendiri memilih, kamu sendiri dah menyedari dan kamu memilih untuk mengikuti jalan ini. Jadi untuk Kristian kita katakan personal conversion, personal conversion, perubahan hati kepada kehendak sendiri. Ya, kehendak sendiri. Baru ada efek yang kelama, long term effect kan, bukan yang kalau mereka yang datang untuk menerima ganjaran wang itu short term effect saja. Mungkin sebulan 2 bulan dia boleh. Kalau saya tak ada wang lagi nak berikan, dia tak berikan, saya bye bye, saya pergi tempat lain pula. Jadi soalan yang terakhir, bagaimana penerimaan penganut agama Islam sama ada daripada pihak gereja ataupun daripada pihak masyarakat biasa terhadap konsep dan golongan Kristian yang keluar dari agama ni? Maksudnya bila kita tahu apa yang masyarakat Kristian daripada gereja dan masyarakat biasa pandang pada orang-orang ini. Jadi saya memang Hindu, Islam atau Dia katakan tadi, kita memang sedih melihat. Contoh dalam keluarga, dalam Kristian itu kita sebagai satu keluarga. Kalau kamu lihat dalam keluarga kamu, kalau ada abang, adik, kakak yang terpisah daripada keluarga kamu, tak sedih kan? Sedih. Kita semua sedih. Itu adalah emosi natural human. Jadi kita
Tetapi kalau dia benar-benar memilih agama yang lain, kita juga mendoakan supaya dia menjumpai apa yang dia sedang cari dalam kehidupan dia. Dia akan berjumpa. Ada ramai yang nak tukar agama, kita katakan mungkin mereka sedang mencari sesuatu. Mencari sesuatu. Semua orang mencari ketenangan hati. Jadi kadang-kadang ada yang menolak agama terus, kata oh saya lebih senang kalau tak ada agama. Ada juga. Tapi kalau kita lihat pada asasnya ada foundation, apa yang mereka mencari? Mereka mencari ketenangan hati, mencari sesuatu yang bermakna. Semua orang mencari makna. Kalau semua dalam falsafah ada buku Viktor Frankl, Man's Search for Meaning. Ini buku Viktor Frankl. Dia telah mengalami perang dunia kedua. Dia berkata dalam buku itu, setiap orang mencari makna dalam kehidupan harian. Walaupun kamu kerja, kamu family, kamu mencari meaning. Kalau tak ada meaning, tak hidup lagi. Ya, kalau tak ada purpose, apa guna kita hidup? Jadi ada purpose, setiap orang ada purpose. Dan purpose itu adalah untuk orang yang beragama, untuk menunaikan kehendak Tuhan. Itu purpose kita. Dan mereka yang tidak ada agama, mungkin mereka ada purpose yang lain. Jadi untuk saya, ketika kita dengar sedih dia, kalau dia nak datang, untuk saya, cara saya adalah pintu terbuka. Bila kamu nak datang, nak berbincang dengan saya sedia. Tapi kalau kamu datang nak attack saya tak bersedia. Sebab untuk saya, respect lah. Respect. Sebagaimana saya respect kehendak kamu atau decision kamu respect agama saya lah. Untuk saya tak ada agama yang boleh condemn agama yang lain. Untuk saya dia tak masuk akal lagi. Condemn is not really. No, tak boleh. Sebab semua religion preaching peace kan. Semua the word Islam itself is peace. Kalau agama seperti Islam atau Kristian tak cuba untuk membawa ketenangan atau pendamaian, then it's not religion anymore. Itu bertentang dengan etimologi perkataan itu juga. Macam itu kita lihat great itu macam yang saya mesti saja dah tengok macam itu ada ibu yang anaknya melakukan prosesi keluar daripada agama apa nak pada tengok selalu ni majority of their reaction Mereka sedih lah, sangat sedih. ada yang sangat sampai marah, tak mengaku anak. Ini seperti proses penerimaan. Yang first step itu adalah untuk menolak, marah, angry. Lama-kelamaan mungkin ada yang menerima, ada yang tidak menerima. Tapi pada pandangan saya, kalau ada open communication, dialogue, understanding, lebih menerima. Tapi kalau menolak, saya lihat ramai yang bila menerima agama lain, mereka datang balik untuk menunjuk kamu salah, untuk menentang. Jadi itu menjadi satu gambaran untuk hubungan antara ibu dan anak, bapa dengan anak. Kamu cuba ingatlah kalau example lah, kalau semua rekod kalau kamu menjadi agama lain, apakah perasaan ibu bapa kamu? Dia marah. Mereka nak tahu siapa yang mempengaruhi kamu. Itu natural lah. Sebagai ibu bapa, natural reaction. Walaupun apa-apa agama ke, tidak ada agama ke, itu natural reaction. Ya. Habis 10 soalan. Tapi saya seperti saya katakan kepada student dari 2A untuk mengenali apa yang saya berikan kepada kamu adalah teori lah. Saya kalahkan kamu kalau kamu ada masa.
akan menghindar kamu sejauh yang boleh. So itu experience. Ya, kalau kamu nak datang one Sunday, please come. Di tempat corner, kalau kamu tidak berpikir, kamu memahami, you understand what it is. Kebanyakan daripada masalah yang terjadi dalam negara kita ini bukan masalah, ini bukan ceramah politik lah. Sebab kita curiga satu sama lain, kita tidak percaya satu sama lain. Itu yang masalah kita. Kristian, Islam, Kristian, Hindu, jadi antara kita ada tidak ketidakpercayaan antara satu sama lain. Lack of trust. Jadi bagaimana kita boleh menunjukkan trust to come and see? Sebenarnya orang baik juga. Come and see and to conversation. You come one Sunday, you take some time, just 1 hour, Sunday afternoon, 1 hour. And you see, tengok how Christians pray, how they lepas berdoa, then we have an idea. Ini nasihat saya kamu lah. Ini adalah pengalaman saya sendiri ya. Bila saya sendiri yang buat postgraduate semua. Bila kamu pergi tu visit, kamu lihat apa dalam buku tu. Kan kadang-kadang cannot tak sama seperti kamu lihat dengan mata kamu sendiri. Yang buku tu ada perkataan saja, tak ada nyawa, no life. Tapi kalau kamu pergi lihat mata kamu dia membuka mata kamu. Saya selalu beritahu dengan semua student yang datang, kau boleh dimakan one sedikit, travel the world. Tengok seberapa banyak tempat yang boleh menjadi akademik yang lebih luas pandangan kamu. Luas tidak lah. Jauh kampung saja lah. Saya cabut camp, cabut dunia. Walaupun kamu tidak membuat mengenai Hindu, kita pergi visit Hindu temple, tengok apa mereka buat, tanya soalan. Ini Chinese temple, tanya apa mereka buat. Itu akan only bersatu. Jadi mungkin kamu jadi academician, mungkin lecturer religion kemudian. Ya, jadi undergrad, postgrad, doctorate, luaskan lingkar kamu dan pikiran kamu. Dan salah satu cara adalah untuk visit. Jangan takut dan sebenarnya. Takutlah. Saya takut. Saya selalu bilang, kalau kamu tidak salah, kamu jangan takut. Kamu tidak lakukan salah, jangan takut polis. Mengapa takut polis? It's way too late.